Karbi tangte Karbi pu ning isipet pen pini kadokave Karbi Anglong along kethe keding pen chenglok kethek kere atum, hamphang asong do-an, lapen so-arloso asong atum an, lapen KSA asong an, lapen social organization hamphang asong kedo-an atum pen pini lo kecharli atum anta methang lo keporhi lapen class kedun che-osi pini Karbi tangte Karbi pu kachesong along pini rat armu kachepaklang lapen ning kethi ning kepung kachepaklang lapuson ketheklong apotsi Karbi akhei ta non ke chingthur tanglo lapen pini Karbi akhei tame ning kepung chepaklang thek tanglo lapen pini Karbi akhei ning isi nangle tanglo pu aputhak apot neli ning arongpiklo. Neli ladak heloving pen apotsi nangdun thekthedetlo lapen neli ladak Karbi Anglong achilun mate Assam border kedo pen apot heloving pen apotsi neli nangledun thekthedetlo. Setame neli ahin pen tame labangso kachesong along abangke nangledun vekji aphansi neli kabor-ilo. Lasi neli labangso nangle tong thekthek ko setame neli labangso neli YouTube channel pen pini Karbi Anglong kethe keding lo kecharli asong atum an lapen social organization atum an lapen so-arloso asong atum an aphan tame lapen pini lo kecharli a-student atum an aphan setame neli ning aklong pen Karbi akhei ning isi kachingri kedokok ketheklong pen apot jakong kachepaklang thek apotsi nanglitum aphan chorolo pini akachesong atum. Lahelo akenangsotlo. Kopi apotlo ma pulote pini ilitum kachesong rong arat atum jongsi thurthe, pini itum jongsi Karbi arat atum thurthe pulote pini council kechari atum abatai batai aningkan ningkan setame ilitum Karbi Anglong akemang aphan pini ke nangklem pipedet ajoinelo. Pini ilitum Karbi akemang keplengji aphansi pini ilitum MP chetoi dolo, MLA bilo, MAC dolo, CEM, EM dolo. Setame ilitum Karbi Anglong pini ilitum keche kebe atum nangdothip. Lapen apotsi pini ilitum Karbi Anglong kopi mandetlo. Chirujo, chiruhai, kithi kejang, apran kedam, longri longpat ajoine, khei ajoine. Setame, lapu-an setame pini kethe keding atum nangklem pipedet ajoine si pini kachesong nangkoklo. Si labangso chesong nang, chesong nang, chesong nang, chesong nang pu pini an labangso angdeng nangkele apotsi neli choro parpiklo lapen ning arong parpiklo. Lake India democracy mate India democratic aron ateng lake ahok alamlo. Lasi pini ilitum state government along pen central government along tame ilitum angsong Karbi Anglong tame ning kipung ning kikang pu pini government atum aphan ilitum ning kipung social media akai ahut itum chepaklangdun theklo apotsi nanglitum aphan chorolo. Pini CEM Tuliram Ronghang lasonsi chomathalo. Chokche hingno lake Karbi akhei aphan kachinghon a-ok avi ave pu kaike ta kejongbom lapen kipubom abangke hingno, hingno, hingno pu kipu-i abangke lahelo. Pini kachesong atum aphan, longri longpat kacheraikom atum aphan, jer kebeng, phatek kebeng, aduk kanghoi, law and order atum aphan hukum pisi kepanep, kepangnang, kepatheng, kepachok, jer kepajang. Bang Bihari atum Karbi atum aphan ketheng, kechok, ketur, kesak, kethu, apran ke-en. CEM Tuliram Ronghang amethang aphan ta kapinrem. Setame nep thekthe. Bonta pini Karbi Anglong akemang aphan, kepleng aphan kachesong atum aphan ke abatai tin ta kenep ta patuve tame kopi akamatha lo la. Lake CEM Tuliram Ronghang alangli a-ot kelangno, methan ingcham kekor lapen anihu kachiri abang apotsi. Tove ajo amat choche jonje atum aphan akachesong apok angse angse, an kipiji kali, lang kipiji kali, an chonoi, junoi, chingki nang, chethan nang, lapu kalilo. Korte atum, ingjir atum pu kepuji kali. Ajo jirlo si kepanep dam. Tuliram Ronghang aphu ingcham pinak apotlo. Methan ingcham kekor apotsi aphu kelutchok pen apot methan ingcham nangkacheplanglo. Lasi Karbi atum aphan hiyan kor aretlo. Pini la Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang neliphan nangne moi. Neli dak Dipluso si do, neli Jiten Phangcho. Neli jer dam ye dampo, lapen khei ajoine nephan heli pen nang-ap te nang-ap moi. Nang-ap moi. Dak ho nang-ap moi, dak ne tehang ma nangke-apji, ne ningthang ma nangke-apji, nang-ap moi. Vang-oi, neli dak Dipluso do ho, location langnon, Dolamara pen vang-non pu atok ladak Dipluso ho neli kedo. Jongsi neli labangso nangkepu pen jongsi neliphan nangpathi te nangpathi noi. Lapen nangne moi, komat aphan si nangtoi nangne moi. Neli nangdunpo. Setame nangli ke methan ingcham nangkekor lapen nangli nihu kechiri tang ajoine pen apotsi pini Karbi Anglong atum aphan pini pachirijo pachiruhai, pini kepachesong nang, pini kepachetheng kepachechok pa kachechok, jer kebeng phatek kebeng kenep kangnang. Laso apotsi neli labangso achatai along pen CEM Tuliram Ronghang nangliphan sodak pen nangliphan nangpinremlo. Nangli arpu pen chi-unoi. Nangli Karbi Anglong kepaphuk abang, lapen Karbi Anglong alongle phelang kepavir abang. Nangli la purthimi akemang pen apotlo. Nangli political alik en laso purthimi kemang ke Bihari, Bengali atum aphansi nangli ke purthimi akemang. Lake purthimi akemang kali, lake Tuliram Ronghang akemang ke lahelo je Karbi akhei virdet nangpo. Pini Bihari, Bengali atumsi alangliphan archak chipipo. Pini Bengali, Bihari atum aphansi nangli jirpo kacheplang, jirpi kacheplang, nangdon nangporiyar kacheplang, pini Bihari atum aphansi nangli kacharchung. Pini Karbi akhei atum akesung, pini Karbi akhei atum akeduk ke nangli asap sitame nangli chinghon thekthe. Lasi pini Karbi arat atum kethurpak ke lahelo. Nangli ko-ansi aning pangsam unji. Ingsam un-elo athe ke Karbi atum akemang nangli klempipedet apot. Nangli jongsi High Court aphan nangli man kipi lapen mandeng nangji pulote, Council aron kaselamji aphan High Court pen hai-etlo. Labangso PIL case ke hai-etlo. Lapen chiklo throk angbong nanglitum Council selam moi pu, pi apot nangli selamledet. Pini Bihari, Bengali atum vote nangkejokdunji aphan odhikar avedetpo, lapen niremdetpo nangli kamatha ajoine. Pini Karbi atum akachesong along kesung kepho, pini phate kejang, nangli Karbi kalidet ma? Jongsi Karbi Anglong jongsi Article 244A implement det pulote nangli sungvotji Karbi Anglong dolongledetji ma? Sala. Lapen nangli ilitum Karbi Anglong jongsi Sixth Schedule implement det pulote nangli pok angse detji ma? Pini Bengali Bihari atum Council kilit along vote kejokji a-odhikar longledetpo pu nangli labangso akanghon ajoine si pini Karbi Anglong hemprek apharman lapen longri longpat apharman kachesong atum aphan nangli kenep aret. Lake nangli Bihari Bengali atum alam ke-en lapen atarlok ke-en pen apotsi, nangli Karbi avi avedet pen apotsi, nangli lason Karbi hiansi nangli kenep kangnang, khei apharman kachesong atum aphan nangli aduk kanghoi. Lahelo nangliphan condemn, lasi nangli hingno puke. Lasi nangli hingnopik nangli ke pima, nangli methang si chethanlo je, nephan ke methan ingcham nangkorlo, lapen neli ke nihu ta chirilo pu. Nangli methan ingcham kekor apot, lapen nangli nihu kachiri apotsi pini Karbi Anglong hingnodaklo. Nangli amusui, nangli ning amusui kedo pen apotlo. Lasi neli Jiten Phangcho aphan labangso aputhak nangkejongdun apot nangnepji te nangnep moi. Lapen hele pen nang-apji nang-ap moi. Ladak neli tehang ma nangke-apji, dak neli ningthang ma nangke-apji. Lapen nangli komat aphanlo nangli, nangli law and order atum aphan tame, lapen nangli along kedo achamacha gunda atum, hi-i raikom, hi-i raino atum jongsi nangtoi pute dak Dipluso si do neli Jiten Phangcho aphan nanglitum nangpanep moi. Ma mentu ma neliphan nangkenepji, nangnep moi. Setame nangli ke langmesak si nangli ke. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan nangli kapasung, Karbi Anglong arat atum aphan kachenek, lapen khei apinpo atum aphan aduk kanghoi, lapen longri longpat kacheraikom atum aphan kenep thap. Pini revenue EM atum aphan nangli longle pasar bhe hai hepin. Lapen nangli SK Mondol atum aphan longle papun dam haihepin. Pini revenue EM atum along along, alongle aphelang kepalang damji aphan nangli order pi haihepin, kopi apotlo pulote Karbi Anglong alongle kejor-et, company aphan kipi-et. Pini development amen pen ajok nangli longle kevar-et, laso ketheklong lokji pu ajoine si nangli khangchek. Lasi pini CEM Tuliram Ronghang aphan langprong nangnelo, choton nangnelo. Pini Karbi Anglong tame kethek keding atum do, doctor keman atum do, engineer keman atum do, IAS keman atum, kepass atum do, pini DC keman atum do, pini lo charli thekser thekser atum ta dolo. Apotsi alangliphan langprong nanglo. Lapen ru ta athai avelo. Mapla ta arvak nanglo. Karbi achoi hongthor ta alangliphan ke pangchoi nangnelo, man pi nanglo. Karbi Anglong pen lake ilitum ke alangliphan ke areng ta pasovek nangpo. Lapen non abang ke ahokpet abang ke alangliphan ke rat athengno pangkangbong ra, lapen angbong thapthor alangliphan ke rat si alangliphan ke ingsai nangpo. Lapen pini alangliphan pasang joi longledet nangji. Alangli tangnak thu-ong, lapen alangli chepagunda-ong. Ne komatlo nang apuji? Nelong police do, army do, black commando do. Ne jongsi, nephan jongsi mane nang-olo pute, ne alangphan case pidetji, jail thapthoji. Laso alangli kachiki ajok. Lasi pini case ta phere nangnelo. Commando aphan ta phere nanglo, black commando aphan ta phere nanglo, law and order aphan ta phere nanglo, apak aphan ta phere nanglo. Democracy aron ateng pen, ilitum constitution aron ateng pen, ilitum Songbidhan ketok aron ateng pensi ilitum ke chesong nangpo. Rat atum thurpak nangpo. Pini rat atum thurpak pen apotsi chorolo. Lake ilitum angsong ta lepo. Lapen state government, central government along tame itum pini India along democracy aron ateng apotsi itum rat armu chepaklanglo pulote, bang ichingkipo, bang ichethanpo, itum along vangpo. Lapen kopi apot, kopi chohoilo? CEM, EM atum adai theklongpo. Hangsong ke bang thangta nangchinilo, ingsamri pulote. Ha banghini bangkethom totchom, ha banghini totchom, ha bangphli totchom, ha asong asong, hala ta Hemprek kehang asong, hala Hemprek kehang asong, hala ta Hemprek kehang asong, hala ta netum ta Hemprek, hala ta netum ta Hemprek pu jongsi klemlo pulote, lake angsong arlu un-elo. Si pini ason son kachesong, pini ason ning isipet pulote, lake ilitum pini India democracy aron ateng, lapen itum Karbi Anglong arat atum tame pini ning kipung social media akai along chepaklangdunlo pulote, ilitum aphan state government lapen central government tame, ilitum government atum tame itum aphan nangtheklongpo, ilitum aseng tong nangtheklongpo, pini ke nangtheklongpo. Lapen pini labangso angdeng ke ilitum kechunche avelo. Lasi laso ateng pensi itum ke independence, labangso kachesong pen ke dovek nangji. Lapen labangso CEM Doctor Tuliram Ronghang methan ingcham kekortang abang, lapen anihu kachiritang abang, CEM Tuliram Ronghang aphan pini labangso aphuthak PGR VGR alongle pen chenglok, lapen Karbi Anglong adoi ahoi aphuthak, lahai aphuthak pen chenglok, lapen company atum aphan longle kipi, lahai amen pen chenglok, lahai aphuthak che-withdraw et nangpo, pache-withdraw rap nangpo. Lapen council aron selamledet pulote, alangliphan pini pen labangso alam chak pachepi nangpo. Lahai ilitum non akemangji abang ke, keche kebe atum aphan trading license pen pangthanvek nangpo, jongsi ingthan haihedet pulote. Alangphan sodak pen dabi pi nangpo. Lapen separate voter list council along methang selamvek nangpo. Labangso aphuthak non paklem nangpo. Kedamtang apotsi klemkledet. Lapen keche kebe atum aphan patta pen ingthan nangpo pen labangso purthimi akemang pu ke pangton nangpo. La kali le pote itum Karbi Anglong alongle ke lapusi pave-etpo. Apotsi alangliphan sodak pen non abang ke ot pame nangpo. Ladak itum Karbi Anglong Council kechari abang ke CEM Tuliram Ronghang halo. Apotsi alangliphan itum non abang ot pame nangpo, abatai batai nangpachobei onglo, lapen klem onglo, lapen nangchongthui onglo, lapen tangnak onglo, lapen angthin thelo. Ko-ansi alangli ajakong doji. Law and order atum aphan itum chingki athai ave. Alangli sokche pulote, alangliphansi Non abangke ot nangkokpo. Neli labangso achatai along pen neli Jiten Phangcho pen tame CEM Tuliram Ronghang methan ingcham kekortang abang aphan non pu nangkokpo. Lasi Karbi Anglong a-ove ove aphan kaphalangno, longle kaphalangno, lapen aron kachevar, Karbi akhei aphan kachinghon avedet. Pini khei kachesong atum aphan kenep. O kopi athe si tove ta ajo panep damlo ma? Ladak bang athom pitot chom si nangli langrok ma? Pini chetheklonglo bo, Tuliram Ronghang. Lasi neli Jiten Phangcho pen tame pini akachesong atum aphan ke chorolo. La-an si chesong nanglang. Non abang kachesong thu abangke khei kachesong atum aphan, longri longpat kachesong atum aphan kenep kangnang ver apot ning ke-oi chepaklang ra ilitum kulat anta ingkirlap nangji. Penap pen kulat anta ingkirlap nangji, neli choningrilo. Lapen gari motor anta khanglap nangji. Kebon kangkir pado nangji. Lake ning ke-oi kachepaklang angtheklo. Lapen ning keduk kachepaklang angtheklo. Ning kethi kachepaklang angtheklo apotsi a constituency tin lapen a homosti tin tame hithi kulat ingkirlap nangji. Lapen gari motor sitame pacheleng longledet nangji. Neli labangso achatai along pen neli choningrilo. La-an si klem nangpo non abangke. India det ke democracy aron ateng apotsi ilitum angsong armu ning kipung ning kekang social media akai along itum chepaklang nangji. Armu dopik pen chepaklang nangji. Lahelo. Heli kaman pen ke bang si ke-ongpo. Setame itum ke pini sorkar atum abangke rat aning nangdokdedet na, rat itum aphan nang-otdet na pusi bang kaphere. Apotsi itum ke rat ajakong lapen democracy aron ateng apotsi rat si itum ke-ot nangpo. Rat aphan si phereji lapusi rat armu chepaklang nangji. Lapen rat social media akai apotsi rat achatai along pen, pini state government lapen central government along tame itum labangso social media along pen itum akachesong abang chepaklang nangpo, lake armu. Labangso kachesong along abangke ingnek ang ingnek hing, kachepatar kachepanang pen kali. Bonta ining kipung ining kekang pensi chepaklang nangji pusi neli labangso achatai along pen ako puthot neli Karbi arat atum aphan ning cheparong tholo. Kardom.